ພັກຜ່ອນຢ່ອນອາລົມກ່ອນເນາະ ຮັບປະທານກ່ອນ ແລ້ວຄ່ອຍເຂົ້າສູ່ກັນໃໝ່. ຂໍເຊີນເດີ ຂໍເຊີນເດີ ນັກມວຍວັນນະຄະດີເນາະ ຈາກບ້ານນາໂຮມເນາະ ຂໍຂຶ້ນກ່າວເທິງເວທີເນາະ ຂໍເຊີນ ຂໍເຊີນ. Tui xav tsis tau los hais, yuav hais zaj twg na. Cov tog no mas nws sib pib poob los xav tsis tau. Los zem los los zis thiab. Yog xyoo no ntuj yuav xav mi yeej phoom nyob ntuj deb deb teb yuav teb tib leej tub yog tsis muaj siab mus tua. ຂໍເຊີນທາງໜ່ວຍວັນນະຄະດີຈາກບ້ານນາໂຮມເນາະ Lawm los tsis os tib leej tub tsis txhob los dag kuv niam leej ntxhais nyob rau teb rooj. ຂໍເຊີນເດີ ຂໍເຊີນເດີ. Ntug no